Na, nwng je proshno khaimani, man gwnang Pradyot Kishore Debbarma je lukurokno kobokmani, bebak nono thansa wngdi, bebak rajniti dolno BJP bade bebakno thansa wngdi hinwi je kok samani, o thansa wngnani bai norokni GMP rok khe tamungwi kwrwngwi maya, tamungwi norok khe thansa ni kok saya. Obo khubui nangkukmani kok sakha, chwngbo naio thansa no wngthung. Bebak lukurok BJP sorkar, Biplab Deb ni sorkarni birudde bebakno thansa wngthung. Karon i Biplab Deb sorkar phaimani yagulo chini rajyo o 299 ta je nirbachonni protishrutini kok samani, protek Bidhan Sabha kendro elaka college khuluknai, bosoro 50,000 chakri wngnai, bibhinno je hamarini kok samani i sorkar phaimani yagulo nukjakha, sobche bisi sorbonas wngkha Tiprasa rokni. Wansa rok le bekar jubok tamnai chakri bakri kwrwi khe hwnkhe bebsa banijyo khe phano chai mano. Chini borok le bebsa banijyo le bahai khe biyang khaisa sinai bo. Chakri bakri ni rok ni kunu khobor se kwrwi kha. BA pass, MA pass, engineer pass, tabuk B.Ed khaijak. Tamnai bibhinno bhabe tabuk jara chakri bakri khainani emang nugwi tongmani, o emang nuknani jaga kwrwi kha. Ang kaisa udahoron rwano, Bamfront sorkar tongphuru 2017-18 o mot chakri khainai Tripura rajyo 10,323 bad rwkha hwnkhe 1,52,331 jona niyomito, niyomito. Jot sorkar phaiwi, BJP ni sorkar phaiwi, Biplab Deb ni sorkar phaiwi chakri wngkha 1,37,558 jona, 14,749 jona. Kwtal khaiwi chakri ni songkha barini to durer kok, Bamfront sorkar tongphuru je chakri khaimani, a chakri, a sima rekha porjonto kwrwi kha. Prai 15,000 chakri kom. Aboni bisingo 10,323 wngkha hwnkhe 25,049 jona chakri khainai tini komi thangkha. O jaga Tiprasa bo komi kha. Hwnkhe sikla rok le biyang thangsinai. Kwtal khe kunu interview kwrwi. Kwtal khe kaisa interview nakha JRBT. Abo bo Tripura rajyoni ya. Tripura rajyoni sikla ni loge loge Delhi ni, Bombay ni, Maharashtra ni, Gujarat ni, tamnai Assam ni 24,000 ni upor interview borok le bahai khe thangsinai. Kajei tabuk thansa wngnai hwnkhe ang sao bono, borokno mwthang di, sikla rokno mwthang di. Mwthangnani bagwi bigra khangra, machaya manwngya, bazar hojar choliya, bebsa banijyo, ekta hahakar obostha je choli tongmani, durbiso obostha je choli tongmani, bhobishyot je ekta ondhokar ni jaga himwi tongmani, choli tongmani, bono kahoknaini bagwi joto rajniti dolrokno thansa wngnani khubui dorkar. Biplab Debni sorkar, BJP sorkarno mechanani, mechanwi kisa thangnani jagano kotor khaina hwnkha khe nichwi man gwnang Pradyot Kishore Debbarma thansani kok se samani chini doga bo jaga khola. Tabuk nwng saimano thansa wngna khe Greater Tipraland ni bagwi thansa wngdi. Are Greater Tipraland abo thik ase nini political demand tongwi mano. Chini bo 125tomo Songbidhan Songsodhoni bill pass khaidi chwng GMP chini Bamfront ni bo dabi tongo. Thik ase jani ja ja dabi tongthung. Nangkha abo dabi tei ulo koklam salai thung. Greater Tipraland to BJP sorkar haino se riya, Tipraland se rwgraya. Greater Tipraland buphuru rwno chini sikla rok aboni logi himwi thwinai, thwi tongsinai, abo tongwi miya. Thik ase lorai cholinai. Greater Tipraland ni dabi Tipra Motha khaina hwnkhe khaithung 100 bar kunu apotti kwrwi. Chwng 125tomo Songbidhan Songsodhoni bill ni bagwi lorai khainai, chwngbo 100 bar khainai, keni apotti tongnai ni koi kya. Kintu ei muhutte borokno bachirinani bagwi, chini siklarokno bachirinani bagwi, lekha porinairokno bachirina bagwi, tangwi chanairokno bachirinani bagwi, kami hamkraino kaham khainai tisanani bagwi thansa wngnani dorkar tong hwnkhe Tipra Motha phaithung, chwngno nungkha khe chwngbo thangwi mano. Nini Greater Tipraland twi thik ase, lorai choli thung bongni borok osubida kwrwi, kintu tabuk BJP no hari rirwi, ei je tabuk je bhoyonkor obostha choli tongmani, hahakar obostha choli tongmani, Bobishoto ekta mwnakni dike Tripura je himwi tongmani bono kahokna hwnkhe chwng no thansa wngwi mano. Ar BJP je line o tabuk himwi tongo, ST SC reservation ya, dhormini bittite reservation wngnai. Hindu joto jon tongnai Hindu reservation, wansa Hindu, Tiprasa Hindu, Gujarati Hindu, Marathi Hindu, Hindu ni bitti reservation, thuruksa hwnkhe thuruksa ni bitti reservation, Christian hwnkhe Tripura rajyo ni Christian, Mizoram ni Christian, Delhi ni Christian, Meghalaya, tamnai Meghalaya ni Christian, Tamil Nadu ni Christian, aboni bitti reservation wngnai. Nini borokni ideology se Greater Tipraland 125 tomo Songbidan songsodhon khe ADC ni khomota nani Kokborok bhasha no ostom topsilo ontorbhukto khainani bongni ideology se kwrwi. Bongni ideology tamo? Hindi, Hindu, Hindustan. Bhasha wngna nangnai Hindi. Desh wngna nangnai Hindustan. Dhormo wngna nangnai Hindu. Aboni bagwi tabuk school college o Gita porinani bagwi se parliament o ain khaio. Are Gita pori mano, Ramayana pori mano, Bible ni ekta ongso pori mano. Kintu dhormiyo bhababeg theke porinani bagwi jodi syllabus wngkha hwnkhe chini desoni je dhormo nirpekhota obo bhoyonkor bhabe agat mannai. Hwnkhe BJP o line o se himnani chesta. Ar bises khe Biplab Debni sorkar to tabuk kwtal school, kwtal lama, kwtal block, kwtal hospital khulungna tei dorkar kok. Je tongmano se tabuk sarkar khaiwi current phaldi, school private khaidi. E jaga tlang thangwi tongkha. Kajei tabuk main kok hwnkha khe, chini kok hwnkhe borokno bachiridi. Tabuk borokno bachirinani bagwi thansa wnglaidi, BJP ni je sontras, bono mokabela khainani bagwi, bini theke mukti manani bagwi thansa wnglaidi. Abo twi thansa mangwnang Maharaj Biplab Kishore, tamnai Pradyot Kishore Debbarmani je ahban, abai thansa wngwi mano. Kajei tinino Greater Tipraland wngnai, aboni bagwi thansa wngna nangnai, abo to ei muhurte abo political dabi wng mano, abo twi borokni andolon borok khai mano, chini andolon chwng khlaiano. Kintu tabuk main kok wngkha BJP tabuk sobchei chorom sotru borokni wngwi tongkha. O chorom je sotruno mokabela khainani bagwi thansa wngwino mano. Kajei abo twi nwng je samani je thansa wngkhe norok khe tamo thansa wngya. A bepar wngkha khe chwngbo thansa wng mano, kuno osubida kwrwi. Bini doglam jemon khola, chini doglambo kholano, kuno osubida kwrwi.